Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalámu aláikum. Yáttu 2-3 dinódde ekkán hóbor socél midhiyar mazé becá-becí duñrodde asé, añára Ruáingga zubanor mazé. Te añárar ekkána moncá tuáñráre hákikottan ekkána gorí zanai di. Duniyai ki loi sole de, ar ki loi no sole de. Ducmoni hoódin hondilla ar hoddúr foijjonto táke. Iín hár ek ek kaháni zanibar fottí uggúa insánor right and hók. Ehón dade socél midhiyar zobana. Sóiyi ar gollot iín hár uggúa insáne zani fare, hoóiyo fare, manoiyaye manók, yáttokke no manoiyaye no manók. Zendilla niki ehón hóbor soler, yián óilde de asé Bangladecór mazé zibá niki ehón fani kéla soler, añára Bormár mazé zibá niki fani kéla óito, íba Bangladecór mazé Koksbazaror mazé soler, zere zere niki de asé, hoór de, bouda ókkol asé, héçe héçe soler. Te socél midhiyar mazé hóbor soler de, Bangladecór mazé keéngorí Bormár Mogor partir bouta uçár. Fani kélar mazé hotá diyanor saáte fúinno. Añára Ruáinggar hotá óilde, fani kélar mazé Bangladecór bútore fani kélar de héçe, Koksbazar eriyar mazé Bormár zibá niki asé, tarár bouta kalla héçe thaki diyé. Hotá cúndor, mogor fúinto ekkána gorí bekuac lagileyó mogor hotá cúndor. Toi duniya sole de iín loiyóre no. Duniya sole de hár uggúa decór bútore asé de koumoré ek zuite rakíyore hár ekkán fridom dile toi dec yián de asé demokresi bone de. Bangladecór mazé Bangladec zan diyé de híya Pakistanottú azur óil de híyayo Mog accíl, ekóno asé. Bangladecór mazé dórmo, religion forók nái de híyanolla bóli Bangladec muúmikká torki ódde, duniyaiye Bangladecóre sinedde. Añárar maincé hoddúr maincé hoóde de Bangladec loiyóre Bormá loi becá-becí baké-mucé hána-háni, becá-becí mara-zara goré de asé. Iín óilde ó bái, iín reality no, iín óilde de asé muúntu daháibolla. Fisóttu iín sóiyi no. Ek dec loiyóre aró bout arekkán dec, Bormá loiyóre, ki bóli hoó, Bangladec loiyóre zibonor mazé tará hóraf noóibo. Ruáinggalla bóli de asé hóraf ór héen hoódde ri. No. Hín politicsor mazé ekkána gorí de asé tal de de. Politicsor mazé tal de de. Mogor reality héndilla no. Hodún Ruáinggalla bóli Bangladec loiyóre Bormá loi total hóraf noóibo, zibonor mazé óiyo nofaribó. Zendilla niki yar age accíl Bangladec loi Bormá loi fúañijja, dussi, bondúra, ekóno asé tal híba. Toh ziín niki añárar koume buzér, iín óilde de gollot buzá. Abu Ammar Jununire dóijje de tuáñra asóli moksód hoói no faró. Tuáñra socél midhiyar mazé sailé bídiyo híyan faiba. Abu Ammarre etodin kiyólla nodórer, yá kiyólla dórer. Abu Ammar socél midhiyar mazé ekkán Abu Ammar torfóttu ekkán hotá hoiyé. Onorá fúinno de asé. Abu Ammar hoiyé de Mogore, Bangladecó tuáñrar dec no, Bormáyo tuáñrar dec no, Arkano tuáñrar dec no, tuáñra baáttu aiccó de, yián amma tuáñra hókumot gorí nofaribá. Tuáñrare ekón de asé añára Bormár bútore mari félaiyum. Ar ziín niki Bangladecór mazé asé, taráre mari félaiyum. Yián Bangladecór ekkán efek hotá, Bangladecór demokresir hélaf ekkán hotá. Hétolla Abu Ammarre mein puan iínor mazé dóijje de, uínor mazé no, Bormár mazé mara-tara goijjé de, iínor mazé Bangladecór hókumote Abu Ammarre dóriyo nofaribó, ziyólo di nofaribó. Kanunor mazé yó nái de iín. Abu Ammar dóijje de asóli óilde híbar ekkán gollot boyanor zoriya. Bormár bútore asé de Mogor hélaf tui hotá hoói faribí, yián tor dec. Bangladecór mazé asé de Mog iínor hélaf hotá hoónnan uggúa oinno decót maincé íballa kanuni hélaf. Bangladecór máze zibá niki faní kéla solér, híyar máze mone hoilé Bormar bota uçók goi, Thoror bota uçók goi, Mogor bota uçók goi, añára loi bála mosai. Tuáñra yián ammár confuse no óiyo. Yián Bangladece zane, Moge zane, Bangladecor hókumote zane, Mogor hókumote zane. Tuáñra ei ciz inor máze nizor demakore ki no goijjó? Fool no goijjó. Yián fool gorónor máze tuáñrar luksan beci asé de. Ar ekzonor góror máze át don, ar ekzonor zindigir máze interfere gorón, yián insaniyotor hók no. Añárar Rohingyar motolob óilde, Rohingyar ham óilde, añárar zobin, añárar gór, añárar zaha sompotti, añárar nationality, añára keéne hásil gorí fari. Yáttu ki duniyaye loi douk, yáttu ki nize loi fari. Bangladec loiyóre, Bormar hókumot loiyóre, Mog party loiyóre, Bangladecor hókumot loiyóre ki taallukat or, ki taallukat noór, inor máze Rohingya demak don motabe tuáñttú aró bekuf fura duniyar máze ar fana zaibo. Inor máze ar than no diba. Faní Bangladecor máze faní kélar de héçe mone hoilé Bormar bota uçók goi, Rohingyar bota uçók goi, Mogor bota uçók goi. Yián loi tuñí loiyóre honó ekkán baza no táikko, baza tákot dóite gile Bangladecor democracyr hélaf tuáñre yó gereftar goríbo. Ekkán ciz demakor máze rakíba, Bangladec óilde yián democracy dec. Democracy dec hoóde yián ek dhoilla maincór loi democracy bone de no. Decór bútore zedún niki koum asé, beggún loi democracy bone de. Mesalor torfore, Israel loiyóre de asé, ehón ki buli hoó, dhoilla boilla dec loiyóre hélaf. Héçe yó hoór de Israelor bota uçar de asé. Folostinor, Israelor bútore yó hoór de asé, Folostinor bota uçar de asé. Iín loiyóre, tuáñra loiyóre picnic no óiyo. Iín loi de asé, demakor háraf no goijjó. Añárar Rohingyar target bana ekkán, keéngorí añára decór máze wafes zai fariyum, añárar hók añára faiyum. Yiánor uore focus goríba de, ódde añára ki